Kata Rasulullah, nyang geuyue jaga geutanyoe, geuyue jaga aneuk-aneuk geutanyoe. Geuyue jaga para orang-orang nyang na di seukeulileng geutanyoe. Waddahakina bil kibri. Para tokoh-tokoh masyarakat, para panutan-panutan masyarakat, ureuëng-ureuëng mulia, ureuëng-ureuëng teuhoreumat, tamong lam neuraka Jahannam, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngon gara-gara ureuëng nyan sombong dan takabur. Neukalon sidroe-droe ureuëng nyang ka geubri keuleubihan lé Allah, ureuëng nyang geubri hareuta nyang le, meuri angkuh dalam udeb gobnyan. Watée geupandang ureuëng laén meuri hebat gobnyan, meurasa jiwa gobnyan leubeh hebat. Apabila ka na sifeuet nyan lam até geutanyoe, la yadkhulul jannah, kata Rasulullah, han tamong neuraka, han tamong syurga ureuëng nyang mantong na lam até satu sifat nyang sangat kecil daripada keusombongan. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka tanyoe apabila ka geubri keuleubihan lé Allah, meuri meurasa tanyoe ureuëng-ureuëng nyang meurasa bangga, meurasa lé geutanyoe reundah watée tapandang ureuëng laén. Maka jih para tokoh-tokoh nyan tamong neuraka Jahannam kon hana geuhadiri majlis ilmu. Ngon nyan di sampéng ureuëng-ureuëng nyang seumeubeuet geuduek. Para tokoh-tokoh, para orang-orang nyang panutan nyan kon gara-gara hana geujak masjid, bahkan gobnyan panitia masjid. Kon gara-gara nyan tamong neuraka, tapi tamong neuraka nyang geuyue waspada lé Rasulullah ngon gara-gara sifat sombong, sifat takabur. Nyoe kheueh nyang benar-benar harus tahindari daripada geutanyoe. Jangan anggap manusia yang lain merupakan orang yang lebih rendah daripada geutanyoe. Apalagi udeb nyoe meutuka-tuka, meugantoe-gantoe, meubalek-balek. Uroe nyoe tanyoe mulia, uroe nyoe tanyoe teuhoreumat. Biôh nikmat nyang geucok lé Allah dalam siklab-siklab. Le ureuëng-ureuëng jameun awai-awai, seujarah-seujarah masa lampau. Mereka sangat banyak harta mereka, tapi akhir jih watée geuhinakan lé Allah dalam sekejap, mereka menjadi manusia-manusia yang rendah. Kemudian nyang keupeuet nyang peureulée geutanyoe, wa ahlur rasatiqi bil kibri. Para orang-orang nyang biasa-biasa. Geutanyoe rakyat biasa, rakyat kecil, masyarakat biasa. Nyoe le tamong neuraka Jahannam dum ngon gara-gara gobnyan jahil, tidak mau belajar ilmu agama. Dan nyoe ka teujadi, ya, ya. Ureuëng leubeh seunang bak teumpat-teumpat hiburan daripada majlis-majlis ilmu. Ha? Meunyoe tamé aneuk teuh bak beuet, tiep uroe tajak hôi. Teungoh-teungoh beuet tajak pakat. Meunyoe tamé aneuk bak peulatihan bola, nyan ureuëng meuninggai rumoh jeuet woe. Jadi dubna keumuliaan harga diri ilmu, harga ilmu uroe nyoe nyang na dalam beunak até geutanyoe. Ha? Nyoe maksud teungoh acara, maksud teungoh acara konser, konser maksud nyoe. Ha? Nyan hana nyang berhalangan. Teungoh-teungoh acara nyan hana nyang jitutup bak teungoh jalan. Ha? Tapi meunyoe bagian ilmu, bagian pendidikan, bagian pengajian, nyoe ramé di antara geutanyoe nyang kadang-kadang hana galak, hana ingin geutanyoe. Nyoe kheueh nyang ka brat. Itu penyakit yang besar dalam até tanyoe uroe nyoe. Itulah najis yang paling berat daripada segala najis-najis yang na lam tuboh geutanyoe.